Уӕ хорз! Эфиры программӕ «Комӕй-коммӕ» ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕй фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Елхоты, Змейкӕйы, Дашкъофмӕ Кӕрдзыны скъолатӕ фӕзминаг цӕмӕй сты? Нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг ахуыргӕнӕндӕтты ном хӕссынӕй сыл уӕлдай аргъ ӕвӕрд ӕрцыд ӕви сын уыцы хъуыддаг ӕрмӕст разӕнгарддзинады хос у? Хуымӕтӕг хъӕуккаг скъола каст цы елхотаг лӕппу фӕци, уый Мӕскуыйы уӕлдӕр скъолатӕй иуы Кировы районы рӕзтӕн цы рхъуыды кодта, стӕй зынгсирвӕзтытӕ куыд фӕзындзысты Мызуры цӕрджытыл ӕмӕ ӕрдзыл, уыдӕттыл дзурӕм нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны дыууӕ азы мгъуыдмӕ сцалцӕг кӕндзысты 60 скъолайы. 77 ахуыргӕнӕндоны та бахастой федералон программӕмӕ ӕмӕ сын базилдзысты 2024 2025 азты. Ивгъуыд азы кӕрон бындурон цалцӕджы фӕстӕ Ирыстоны байгом дӕс скъолайы. Уыдоны хсӕн Кӕрдзынастӕуккаг скъола, ӕрӕджы та цалцӕджы фӕстӕ байгом Елхоты дыккӕгӕм скъола дӕр. Хъӕуы хистӕр кары цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон куы ахуыр кодтой, уӕд ахӕм размӕдзыд скъолаты нывтӕ сӕ фыны дӕр нӕ федтаиккой. Кировы районы скъолаты ӕмӕ рӕвдауӕндӕттыл куыст цӕудзӕн дарддӕр. Уӕдӕ ахуырады фарстатыл абон нӕ студийы дзурӕм Кировы районы ахуырады хайады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Богъиты Маринӕимӕ ӕмӕ районы ахуырады управленийы сӕйраг специалист Уаниты Солтанимӕ. Уой изӕр хорз! Зӕгъут ма уӕ хорзӕхӕй, Елхот ӕмӕ Кӕрдзынӕй уӕлдай ма ахӕм хорз хъуыддӕгтӕ федералон программӕ кӕцы хъӕутыл сахаддзӕни уӕ районы? Ацы федералон программӕмӕ гӕсгӕ ацы аз цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Комсомольскы хъӕуы скъола ӕмӕ Змейкӕйы дыккӕгӕм скъола дӕр. Ага, уый хорз у, уымӕн ӕмӕ расыгъгӕйӕ цы ӕрмӕджытӕ бацӕттӕ кодтам, уыдон тӕккӕ сӕ фӕстӕдӕр равдисдзыстӕм. Уым нӕ уацхӕсджытӕ сбӕрӕг кодтой ӕмӕ Дашкъофы цӕрджыты цӕгӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй се скъола цалцӕггонд ӕрцӕуа. Ӕмӕ сымах фӕразӕй стут мӕ загътат, уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр ма дзы конд ӕрцӕудзысты, зӕгъгӕ. Нӕ уый та Ерасы федералон программӕ цас хорздзинад рхаста канд ахуыргӕнджытӕн нӕ, фӕлӕ сывӕллӕттӕн дӕр, куыд аивта сӕ зондахаст, сӕ тырнындзинад ахуырмӕ сымахмӕ гӕсгӕ сахадыдта ӕви нӕ? Ӕнӕмӕнгӕй сахадыдта, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд райдзаст кълӕсты ахуыр кӕнын ног оборудовани, интерактивон фӕйнӕджытӕ сын самал кодта паддзахад. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ис сын алыхуызӕн уавӕртӕ, цӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ ӕххӕст кӕной, ахуыргӕнджытӕ сын цы зонындзинӕдтӕ дӕттынц, уыдон зӕрдӕ сӕ зӕрдӕмӕ исой. Султан, ӕрдӕбон дӕр ма загътам, зӕгъгӕ, хистӕр кары адӕм уӕды рӕстӕджы, советон рӕстӕджы скъолаты чи ахуыр кодта, уыдон афтӕ зӕгъынц, мӕ диссаджы кълӕстӕ сты. Ныртӕккӕ ды дӕхӕдӕг уыцы рӕстӕг дӕр хъуыды кӕныс, абарынӕн дын цы ис, ахӕм хъуыддаг у. Уӕддӕр ахуырады хабар дӕумӕ хуыздӕр кӕд касти, уӕд уыди хуыздӕр ахуыр кӕнын ӕви ныртӕккӕ? Сӕ мадзӕлттӕм гӕсгӕ, кусӕнгӕрзтӕм гӕсгӕ. Сӕ кусӕнгӕрзтӕ гӕсгӕ абаргӕйӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕг у бӕлвырд хуыздӕр. Уымӕн ӕмӕ алы кабинет дӕр ис ног оборудовани, ӕнцондӕр у бацархайын ӕрмӕгимӕ сывӕллӕттӕм ахуыргӕнӕгӕн, цӕмӕй бӕлвырддӕр бамбарой сывӕллӕттӕ цы домы ахуыргӕнӕг темӕйы, темӕмӕ гӕсгӕ, уыцы фарстамӕ. Ма зӕй ӕвзӕр хъуыды кӕндзынӕн нӕ, фӕлӕ ды уӕддӕр ахуырады къабазы кусыс ӕппынӕдзухдӕр. Ӕмӕ уӕд уыди, мӕнӕ ныртӕккӕ цы федералон программӕтӕй, уӕд та уыди ахӕм советон программӕтӕ, мӕнӕ ахуырадимӕ баст кӕм у, ӕмӕ зӕгъӕм, хъӕутӕм ӕргом кӕм здахынц, хъӕуты скъолатӕм. Уӕд рӕстӕг нӕ уыдис ахӕм программӕтӕ рӕстӕгӕй, уыдысты паддзахадон хабӕрттӕ иууылдӕр. Скъола скодтой, куыд ӕмбӕлди, афтӕ, цы хъуыди, уымӕй бахардз кодтой, радтой, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ куыстой. Ӕцӕг рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ивтой партӕтӕ дӕр, бандӕттӕ дӕр, оборудовани ӕххӕст кодтой. Йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, модмӕ гӕсгӕ чи ацыдис, йӕ рӕстӕг пайда кӕнынӕн, уыдон уыцы хабӕрттӕм гӕсгӕ. Уыдис ахӕм хабӕрттӕ дӕр. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр у. Йӕ афтӕ загътай, мӕ кусӕнгӕрзтӕй у хуыздӕр, иннӕ хъуыддагӕй та Иннӕ хъуыддагӕй патриотикон куыст дӕр уӕддӕр уыдис нывылдӕр ӕвӕрд. Хердӕр у нывыл ӕвӕрд, уымӕн ӕмӕ абаргӕйӕ. Уӕды ӕмбӕлттытӕ уыдысты хӕсты быдыры чи уыдис, уыцы ветерантимӕ. Уыдон бӕлвырдӕй дзырдтой сӕ тохы фашистты ныхмӕ хабӕрттӕ кодтой бӕлвырддӕр. Ӕртӕккӕ та раивтам ӕндӕр фадӕттӕ хабӕрттӕм. Афганистаны ветерантӕ чи уыдысты, уыдон Сирийы чи уыди, ӕртӕккӕ та ма Украинӕйы. Уыдонимӕ дӕр архайӕм ӕмбырдтӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ кӕнӕм, цӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕр зоной, фыдӕлтӕ цӕуыл тох кодтой, уыцы фарстатӕ. Иугӕр патриотон хъомылады кой скодтам, уӕд ныртӕккӕ алыхуызон хъуыдытӕ ис ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, патриотизмыл дзурын нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Стӕй йӕ куыд ӕмбарын кӕндзынӕ, патриотизм цы у, уый ӕвдисын хъӕуы хъуыддагӕй дӕр, стӕй программӕйы цы ӕрмӕджытӕй, уыдонӕй. Дӕумӕ та куыд кӕсы, ир зӕгъӕм, мӕнӕ патриотон хъомылад рапарахат кӕнын нӕ ӕмӕ йыл дзурын, мӕ сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнын. Ӕз ахуыргӕнӕг нӕ дӕн, ӕмӕ фӕлӕ ӕз не мбарын, куыд и бамбарын кӕнын сывӕллонӕн, мӕнӕ фыдыбӕстӕ уарзын, уый ӕмбарын кӕнын хъӕуы, ууыл ахуыр кӕнын хъӕуы, нӕ йӕ зонын. Ууыл дӕр ахуыр кӕнын хъӕуы, бинонты хсӕн дӕр дзурын хъӕуы. Ӕппӕты разӕй уырдыгӕй райдайы патриоти хабар. Стӕй дарддӕр скъолайы, стӕй дарддӕр ахуыр кӕнынмӕ куы ацӕуа, уӕддӕр алы бон дӕр хъӕуы дзурын ӕмӕ домын. Домын? Домын дӕр хъӕуы. Куы кӕнай уыцы куыст, уӕд рох кӕны. Кӕстӕры цы домын хъӕуы ма? Уыцы хъуыддаджы, уыцы темӕйы? Цӕмӕй уыцы темӕ ӕххӕст кӕна, кӕй нын ӕмбарын кӕнӕм патриотикон куысты хабӕрттӕ, патриотизм цы у, уый цӕмӕй ӕмбара сывӕллон, уый йын ӕмбарын кӕнын хъӕуы куысты мидӕг. Ӕндӕр дзы уӕд мӕнӕй бӕззы, абон бӕззы, райсом нӕ бӕззы, зӕгъгӕ, нӕу. Уым фарстатӕ бирӕ ис. Лыггӕнинаг фарстатӕ нырма. Афтӕ. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, ныхас кӕнын ма хъуыды кӕмӕн кӕм ӕмбӕлы, ахӕм фарста дӕр и. Ды куыд хъуыды кӕныс, Марина, уыцы хъуыддаджы? Уымӕн ӕмӕ ныр та алыхуызон, бирӕ алыхуызон хъуыдытӕй нӕ ныййарджытӕн сӕхимӕ дӕр, мӕнӕ фӕстаг цаутимӕ абаргӕйӕ, цы ахсджиагдӕр у, афтӕ ахсджиаг у ныртӕккӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн дзурӕм патриотизмы тыххӕй. Афтӕ нӕ уайы, ӕмӕ ӕгӕр тыхми кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ нӕ уайы. Уый тыххӕй ма о, алы урочы дӕр ахуыргӕнӕг архайы, цӕмӕй уыцы патриотизм йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм сывзӕра, цӕмӕй уарзой сӕ мадӕлон ӕвзаг, мадӕлон ӕвзаг уарзын дӕр, уый дӕр патриотизмы хауы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ стӕй хъомыладон процессы патриотизм алы фарстаты дӕр раргом вӕййы. Уый ӕрмӕст ацӕуы мӕ фыдыбӕстӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаг нӕу, фӕлӕ ма лыстӕг хабӕрттӕ дӕр. О, да, да, ӕнӕмӕнгӕй. Йе гъдаудзинад, йе фсармдзинад, йӕ сыхы мидӕг йӕхи куыд дары, уый дӕр патриотизм у, йӕ районы мидӕг, йӕ республикӕйы мидӕг, ӕппӕт Уӕрӕсейы мидӕг. Уый патриотизм у. Ардыгӕй куы ацӕуай, арӕнӕй куы ахизай, уӕд дӕ республикӕйӕн патриот хъуамӕ ма уай, дӕ паддзахадӕн патриот хъуамӕ ма уай. Ацы хъуыддаджы фылдӕр сразы уыдзынӕн уемӕ, ома патриотизм сбӕрӕг вӕййы лыстӕг хабӕртты дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ куыд загътон, афтӕмӕй бабӕрӕг кодтой Кировы районы ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уал ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм Елхоты ӕмӕ Кӕрдзыны цы хорздзинӕдтӕ рцыди ӕмӕ дзы скъолатӕ цы уавӕры сты, еумӕ табуафсийы фӕстӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм. Кӕрдзыны скъолайы уавӕр фӕфадатджындӕр, цӕмӕй йӕ сцалцӕг кӕной, уымӕн бахъуыди афӕдзӕй къаддӕр. Фӕсурокты ныр скъоладзаутӕ ӕхсызгондӕрӕй баззайынц сӕрмагонд ахуырты. Информатикӕйы къласы кусынц 3D принтертыл, сывӕллӕттӕн дӕттынц тагъд ӕххуыс бакӕнын зонындзинӕдтӕ, ис дзы робототехникӕ ӕмӕ промышленнон дизайны къордтӕ. Ацы гӕнӕнтӕ иууылдӕр парахат кӕнынц ахуырадон проект «Точка роста»-йы фӕрцы. Уый руаджы сӕм ис ахуырадон ӕнтыстытӕ дӕр. Бынтон раджы физикӕйӕ нӕ ахуырдзау, стӕм къласы ахуырдзау Моргаты София международный конкурс «Старт в науку» ма бацахста ӕртыккаг бынат. Фӕндзӕмӕй фарӕстӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн ис ацы ахуырадон центрмӕ цӕуыны фадат. Ныртӕккӕ дзы 100 сывӕллоны бӕрц ис. Хуыцъистаты Азӕмӕт робототехникӕйы къорд равзӕрста дыууӕ азы размӕ. Цӕй тыххӕй ахӕм робот саразай, нӕ? Уымӕн цы бакӕнын фӕхъӕуы, уый ма йын радзур афтӕ цалдӕр ныхасӕй. Хъӕуы дзы детальтӕ, программӕ компьютерыл ӕмӕ рӕстӕг. Ай у мӕ разработкӕ, йӕ къухӕй исы нӕхӕн предметтӕ ӕмӕ тӕккӕ уынӕй равдисдзӕн. Фарон Кӕрдзыны скъолайы байгом кадетон кълас. Сӕрмагондӕй уроктӕ райдайынц ахуырадон программӕйы хай фӕстӕ. Уыцы кадетский къласы цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕтты, цӕттӕ сӕ кӕнынц строевой подготовка, истории, кадетское движение. Нӕ кадетты къласы куы ахуыр кодтон, уӕд цы ахуыр кӕнӕм, ахӕмтӕ дзы нӕ уыди. Медицина, истори российской армии, истори кадетские движения, самооборонӕн дӕр нын вӕййы. Ацы скъолайы ис фӕсивӕдон ӕхсӕнадон змӕлд Юнарми дӕр. Ардӕм ӕрбацӕуынц ӕрыгон ӕхсӕнадон архайджытӕ районы ӕппӕт хъӕутӕй дӕр. Уӕдӕ Кӕрдзыны ӕфсӕддон-патриотон клуб «Виктория» та у хицӕн ныхасы аккаг. Ам сахуыр кӕнынц рӕнхъӕй цӕуын, рӕстдзӕвин уӕвын, клубы кӕстӕртӕ кусынц сӕ физикон цӕттӕдзинадыл дӕр. Фондз азы мидӕг Хёсы скъола фондз хатты райста фыццӕгӕм бынат республикӕйы тыхджындӕр цы командӕтӕ уыдис, кадетский клубтӕ, стӕй Хёсы клубты хсӕн, уыдон хсӕн фыццаг бынат. 2015 аз куы уыди, уӕд ацыдыстӕм республикӕйы номӕй Анапӕмӕ. Уыди дзы ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы этап. Махом дӕр командӕ райста фыццӕгӕм бынат. Ноджы ма иу ногдзинад скъолайы. Хӕрзӕрӕджы ма рацыдис ахӕм проект шахмӕттӕй ахуыргӕнын. Уый сывӕллӕтты зонд фидар кӕны. Арӕх вӕййыс ам шахмӕттӕй хъазынмӕ? О, алы переменӕйы дӕр фӕхъазӕм. 1966 азӕй абоны онг Елхотты фыццӕгӕм скъола зылд нӕ уыди. Ацы мӕй цалцӕджы фӕстӕ байгом. Уалдзӕджы ма йӕм лыстӕг хабӕрттӕй базилдзысты ӕмӕ цӕттӕ у. Уроктӕ цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Скъолайӕн и бардзырдтӕ Елхоты профильный колледжимӕ, многопрофилон колледжимӕ, Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтимӕ ӕрӕджы сывӕллӕттӕм уыдысты мастер-класстӕ. Елхоты скъолайы ис инженерон кълас. Ахӕм хорзӕх стӕм скъолаты ис. Ацы бон ахуырдзаутӕ сӕхи взарынц автомеханикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ райтасынӕй. Уый тыххӕй скъолайӕн бардзырд ис Елхотты бирӕфадатджын училищӕимӕ. Мӕн ӕркъӕпп кодта 20 вольтыл, цӕмӕй ис бара. Ахуыргӕнӕг уын радзырдта, куыд ӕмӕ цы, цы дзы бамбӕрстай? Машинӕмӕ иу хӕттыты нӕ бацӕуы, йӕ аккумулятор бадт вӕййы, мӕ не напряжение фенын фӕхъӕуы, вӕййы мӕ стартер дӕр нӕ фӕкусы. Хъӕуы сывӕллӕттӕн ацы ахуырадон ногдзинӕдтӕ фадат дӕттынц сӕхи бындурондӕрӕй фӕфӕлтӕрын. Уый у стыр ӕнтыст ахуырадӕн ӕмӕ хъӕуты фӕсивӕд ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнынӕн. Уыртаты Сӕрмӕт, Гаглойты Артур, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Ерфетам ацы ӕрмӕг диссаджы раст зӕгъгӕйӕ дзы цавӕрдӕр ӕрмӕджытӕ хӕсгӕ дӕр нал бакодтам нӕ сюжетмӕ, уымӕн ӕмӕ ӕгӕр бирӕ уыдысты. Дыууӕ скъолайыл уал афӕлгӕст, Тынг диссаджы хабӕрттӕ дзы цӕуы. Солтан, зӕгъ-ма мын, кӕрдзыны цы робот ӕрхъуыды кодта, уыцы лӕппу, ды ахӕм скӕнис ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ стъолӕй цавӕрдӕр предмет райса? Зӕрдиагӕй зӕгъон, не скӕнин. Мӕн уыдонӕн фадӕттӕ ис. Амон чи сын амона, ахӕм ахуыргӕнджытӕ сын ис, чи зоны уыцы куыст, уыцы направлени чи зоны, ахӕмтӕ сын ис мӕ сын амонынц. Фӕлӕ уӕд нӕ уыдис советский власты рӕстӕг та уыдис юный техникты клубтӕ. Юный техник клубтӕ. Ӕртӕккӕйы рӕстӕг уыдон мӕ хъусыл нӕ цӕуы, стӕй сӕ нӕ хъусын. Кусынц ма, зӕгъгӕ, нӕ цӕуын. Фӕлӕ ныр та скъолайы сты уыцы фадӕттӕ. Баивтой сӕ мӕнӕ точка роста ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн кванториумтӕ. О, уыдон сӕ баивтой, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ сӕ ном аивтой ӕндӕрӕй, фӕлӕ уыцы куыст кӕнынц. Ныр та скъолайы йӕхӕдӕг йӕхи мидӕг. Иттӕг хорз хабӕрттӕ дзы фехъуыстам ӕмӕ федтам рӕсугъдӕй зӕрдӕрайы. Ноджы ма уыцы хабӕрттӕ иудӕр хъӕуы кӕй цӕуынц хъӕуты, уый у бынтон ӕхсызгон. Горӕты, канд горӕтаг скъоладзаутӕн ахӕм фадӕттӕ кӕй ис, фӕлӕ ма хъӕуты дӕр. Ӕрӕджы уӕм уыди нӕ республикӕйы ахуырады министр нӕ куыстадон балцы. Цавӕр хатдзӕгтӕ скодтат сымах уыцы хъуыддаджы фӕстӕ, Маринӕ? Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Альбекты Элла куы уыди мах районы, уӕд федта нӕ районы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ дӕр. Скъолаты куы уыди, уӕд бабӕрӕг кодта центр мӕнӕ точка роста кӕдон сты, уыдоны сывӕллӕттӕ куыд архайынц, цы зонындзинӕдтӕ дзы исынц. Стӕй иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ фӕлварӕнтӕм куыд цӕттӕ кӕнынц, уыдӕттӕ дӕр бабӕрӕг кодта ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ кадетон кълӕстӕ чи сты, уыдоны ахуырдзаутимӕ дӕр аныхас кодта, цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ, нӕ цӕуы, кӕцы предмет сӕ зӕрдӕ тынгдӕр райста, зӕгъгӕ. Рӕвдауӕндӕтты дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цӕуы ахуырадон процесс. Элла Маирбековна федта сывӕллӕтты дӕр хъомылгӕнджытимӕ аныхас кодта. Ӕмӕ йӕ ахӕм хатдзӕгтӕм ӕрцыдыстӕм ӕмӕ йӕ ацы куыстадон балцы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Змейкӕйы фыццӕгӕм рӕвдауӕндон ӕмӕ Елхоты цыппӕрӕм рӕвдауӕндон ацы аз цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Капиталон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы цӕудзысты. Гъер цы хъӕндзинӕдтӕ дзы уыди, уыдон ацы цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕрцы иууылдӕр схорз уыдзысты. Ӕмӕ нӕ уый куыстытӕ дзы нӕма райдыдтой, нӕ, уымӕн мӕ ныхас афтӕ цыди, ома цӕмӕй йӕ цӕфыл райдайой кусын уыцы хабӕрттыл. Ӕнӕмӕнгӕй уыдон цы хъӕндзинӕдтӕ дзы уыди, уыдон нӕ районы хицауады хъӕппӕрисӕй уыдон иууылдӕр схорз кодтой. Дарддӕр та уӕдӕ абалц кӕнӕм Кировы районы ахуыргӕнӕндӕттыл. Ныр та ӕркӕсдзыстӕм Змейкӕ ӕмӕ Даскъофы ахуыргӕнӕндӕттӕм. Табуафси. Змейкӕйы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы зонадон центр «Точка роста» дыууӕ азы размӕ байгом. Сывӕллӕттӕм уый тынг цымыдисаг фӕкасти ӕмӕ зӕрдиагӕй бавнӕлдтой ног технологитимӕ иртасынмӕ. Тедеты Аслан ӕмӕ Дудайты Владислав агурынц, дымгӕйы куыд тыхдӕттӕг фӕрӕзӕй цы хуызы спайда кӕнӕн ис, уыцы мадзӕлттӕ. Дымгӕйы хъару, афтӕ хуины сӕ проект. 3D принтеры ӕххуысӕй мыхуыр кӕнынц чысыл горӕты ӕмӕ куыройы фӕрчытӕ. Ацы проект иу кӕны дыууӕ здӕхты: индустрион дизайн ӕмӕ робототехникӕ. Куыдӕй уынӕм, лӕппутӕ аразынц хӕдтулгӕ. Дӕ бонтӕ хорз. Дӕ ном куыд у? Тамик. Тамик, ер хӕдтулгӕ аразут, фӕлӕ дзы дарддӕр спайда кӕндзыстут? Мах проверкӕ кӕндзыстӕм, кусы или нӕ. Ӕмӕ кусдзӕни? Ага, фендзыстӕм. Скъолайы фӕзынд нымӕцон техникӕ ӕмӕ йыл сывӕллӕттӕ тынг уарзынц кусын. Дачкиты стауыныс? Денджыз ӕз лӕууын науыл. Дӕ нау абон ацӕудзӕни? О, ӕвӕццӕгӕн ацӕудзӕн. Ахуыргӕнджытӕ архайынц, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ног технологитӕ зоной ӕмӕ сӕ фидӕны сӕ бон спайда кӕнын уа. Цы професси равзарой, уыцы професси, ӕвӕццӕгӕн, бахъӕудзӕнис ног технологитимӕ архайын ӕмӕ сын бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис сӕ ахуыры дарддӕр куысты мидӕг. Чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ зӕрдиагӕй архайынц алыхуызон ерысты. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕм тынг тырнындзинад ног ахуырадон фӕрӕзты фӕрцы фӕзынди. Ныртӕккӕ дӕр нӕ сывӕллӕттӕ сты горӕты наукӕмӕ къӕпхӕн ахӕм конкурси ӕмӕ дзы алы аз дӕр хӕссӕм фыццаг кӕнӕ та дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы ис шахматон кълас. Вӕййы нӕм не хсӕн турниртӕ дӕр, районный турниры дӕр цалдӕр хатты участвовать кодтой. Ис дзӕбӕх лӕппутӕ. Фӕстаг азты хъӕуон сывӕллӕттӕн фӕфылдӕр сты сӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитыны мадзӕлттӕ. Даскъофы кусы ӕппӕтуӕрӕсейон змӕлды хайад «Российское движение школьников». Районы ӕмӕ хъӕутӕй дӕр ӕм ӕрӕмбырд вӕййынц. Мах Комсомольскы скъолайы ахуырдзаутӕ стӕм Уӕрӕсейы скъоладзауты змӕлды уӕнгтӕ. Тынг ахсджиагыл нымайӕм змӕлды нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ архайын. Нӕ сӕйрагдӕр хӕс у махӕн нӕ размӕ цы хӕслӕвӕрдтӕ ис, уыдон ӕххӕст кӕнын. Фыццагдӕр ахуыр, стӕй та фӕсурокты куыст. Сывӕллӕттӕ архайынц алыхуызон проектты, ерысты, акциты, ӕхсӕнадон ӕмбырдты. Цы ерыстӕ саразынц, уым та ӕнӕмӕнг призон бынӕттӕ бацахсынц. Мах архайӕм нӕ бон куыд у, уымӕ гӕсгӕ алы проекты дӕр, ис нӕм бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр. Уӕлдай раппӕлинаг у ацы аз Мӕскуыйы дыууӕ хатт кӕй уыдыстӕм, уый. Ацы къуыри бӕрӕг кӕнынц Ленинграды ӕрхъулайы мысӕн бонтӕ. Бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд акци, сарӕзтой стендтӕ, архайынц дзы ӕппӕт кълӕстӕ дӕр. Ахуырадон ӕмӕ дзы хъомыладон программӕтӕ ӕххӕст кӕнынц нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ ма дзы ис иу хъуыддаг, скъола у базилинаг, цалцӕг ӕй кодтой дыууӕ азы размӕ. Дыккаг уӕладзыджы термометры барӕн 15 градусӕй уӕлдӕр нӕ хизы. Ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, иннӕ аз сывӕллӕттӕ хъарм кълӕсты кӕй баддзысты, уый. Ахуырады модернизаци канд ног кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ ахуырадон программӕтӕ не сты, фӕлӕ ма нырыккон домӕнтӕн дзуапдӕттӕг бӕстыхӕйттӕ дӕр. Гӕнӕн ис, ӕмӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕг Дашковы скъола дӕр цӕхӕртӕ скала йӕ ног кълӕстӕй. Уыртаты Сӕрмӕт, Багаты Юрий, Гаглойты Артур, Таутиаты Каринӕ сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Раст зӕгъгӕйӕ, Дашкъофы скъолайы кой та нӕ директор афтӕ зӕгъы, мӕ иннӕ аз мӕнӕн зӕрдӕ бавӕрдтой. Сымах та студийы афтӕ зӕгъут, мӕ хабӕрттӕ ацы аз райдайдзысты цалцӕггӕнӕн хабӕрттӕ? О, ацы аз райдайдзысты. Мартъийы кӕрон скъола суӕгъд кӕндзысты ӕмӕ райдайдзысты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Ӕмӕ скъоладзаутӕ та уӕд цы фӕуыдзысты? Скъоладзаутӕ ахуыр кӕндзысты Елхоты ӕртыккӕгӕм скъолайы бындур. Дыккӕгӕм сменӕйы. Дыккӕгӕм фӕлтӕр нӕма сӕ уырдӕм ӕцӕгӕн автобус ласдзӕни? О, лӕвар. Иу автобус нӕ, цыппар фондз автобусы. Мӕнмӕ иу цыдӕн иу автобус нӕ баййафдзӕнис. Мӕ зонынц, ныртӕккӕ скъоладзауты дӕр ныййарджытӕ ахӕм уавӕр дзы кӕй уыдзӕн, уый? Уыдо, ӕнӕмӕнгӕй йӕ зонынц. Скъолайы администраци уыцы куыст кӕны ӕмӕ сӕ ныййарджытӕн ӕппӕт хабӕрттӕ дӕр ӕргом кӕнынц. Ерма иу ахӕм фарст, уый та баст у хӕрзӕрӕджы нӕ бӕстӕйы президент цы ныхас ракодта, уый хорз ӕм фӕкасти скъолаты программӕтӕм ногӕй бахӕссын Александр Фадеевы, Константин Симоновы, Михаил Шолоховы, иудзырдӕй Советон Цӕдисы классикты уацмыстӕ программӕтӕм. Куыд уӕм кӕсы сымахмӕ уыцы хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, конд ӕрцӕудзӕни, иугӕр ыл президент сдзырдта, уӕд куыд уӕм кӕсы, абон нӕ сывӕллӕттӕ уымӕ цӕттӕ сты, цӕмӕй уыцы уацмыстӕ бамбарой, уымӕн ӕмӕ уӕд ӕндӕр дуг уыди, ныртӕккӕ сывӕллӕттӕ цӕрынц ӕндӕр дуджы. Ирон куыд кӕсы? Цӕттӕ куы нӕ уой, уӕддӕр сӕ бацӕттӕ кӕнын хъӕуы. Махӕн нӕ куыст уый у, нӕ хӕс уый у, цӕмӕй йӕ бамбарой, цӕй тыххӕй фыстой уыцы фысджытӕ, цӕй тыххӕй ныффыстой, стӕй цы уавӕры мидӕг уыдысты, цӕмӕй цы бавзӕрстой, цӕмӕй йӕ бамбарой, уый тыххӕй махӕн нӕ куыст уый у, ӕмӕ сын ӕй бамбарын кӕнын. Хорз, бамбӕрстон. Маринӕ, исты ма зӕгъдзынӕ уыцы хъуыддаджы фӕдыл ды? Ӕз разы дӕн Солтанимӕ. Ӕнӕмӕнгӕй ахуыргӕнӕг йӕ урочы куы дзура ацы фысджыты сфӕлдыстадыл, уӕд скъоладзау дӕр цымыдис кӕндзӕни ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр ӕртӕккӕ алы уавӕрты дӕр ис, цӕмӕй кӕцыйфӕнды дӕр информаци дӕ бон ссарын у ӕмӕ фылдӕр базонай уӕды царды тыххӕй. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, патриотизм Ӕвзӕрдзӕн? О, ацы фысджыты сфӕлдыстады патриотизм стыр бынат ахсы. Ага. Султан афтӕ зӕгъ, хорз уыдзӕни, не взӕр хъуыддаг нӕ уыдзӕн хорз. Хорз. Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕвгӕ, цӕуыл ма рдзурӕм, ахӕм фарстытӕ уаид, фӕлӕ уыдоны тыххӕй та ӕндӕр хатт аныхас кӕндзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ, уый дӕр уыдзӕни Кировы районы минӕваримӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй-коммӕ. Цӕрӕнуӕтты политикӕ хъӕуты рӕзтыл куыд ахады, стӕй Кировы районы рӕзты гӕнӕнтӕ цавӕр сты? Ацы хъуыддагыл асагъӕс кодта ӕмӕ йӕ сӕрмагонд куыст ныффыста Мӕскуыйы хъӕууонхӕдзарадон академийы студент Бицъоты Георги. Ӕрыгон лӕппу йӕ наукон-иртасӕн куыст бахъахъхъӕдта ӕппӕтдунеон студентон конференцийы ӕмӕ йын ӕй банымадтой хуыздӕртӕй иуыл. Георги ныртӕккӕ ис Ирыстоны, мах уыцы хъуыддагӕй спайда кодтам ӕмӕ йӕ нӕ студимӕ фӕхуыдтам. Георги, дӕ изӕр хорз. Каст фӕдӕ Елхоты Фыццӕгӕм уыди? Фыццӕгӕм скъола, видыккӕгӕм? Ӕртыккӕгӕм. Ӕртыккӕгӕм скъола. Ӕртыккӕгӕм скъола. Уый фӕстӕ та Елхоты бирӕфадатджын училище? О, бирӕхайадон колледж фӕдӕн. Мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ ӕз уым фӕдӕн, зӕххыл чи кусы, уый агроном. Ага. Ӕмӕ уый ныр та ахуыр кӕныс? Ныр та ахуыр кӕнын сӕйраг хъӕууонхӕдзарадон академийы Климент Аркадьевич Тимирязевы ном чи хӕссы, уый. Дӕ зӕрдӕмӕ ахуыр кӕнын тынг цӕуы? О, тынг цӕуы. Уый тыххӕй мӕ мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ йӕ ходты цы фӕдӕн. Уый мын тынг ӕххуыс кодта бахауын академимӕ. Уый тыххӕй мӕ дзы уыдысты афӕлварыны ахӕм фӕрстӕ, кӕцытӕ хауынц мӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ, ӕмӕ сын-иу дзуапп радтон ӕмӕ академимӕ афтӕ бахаудтӕн. Мӕ уӕддӕр цӕмӕ равзӕрстай хъӕууон хӕдзарадон къабаз? Уый тыххӕй мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Рагӕй дзы афтӕ зӕгъгӕ кусын ӕмӕ академи та дӕтты бирӕ зонддзинӕдтӕ, кӕцытӕй спайда кӕнын иу фӕстӕ хъӕууон тематикӕйыл. Ир афтӕ диплом куы райсай нӕ, уӕд дзы цы фыст уыдзӕни? Экономист. Экономист уыдзынӕ. Бамбӕрстон. Ӕмӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, куы фӕуай Мӕскуыйы академийы ахуыр размӕ кӕсын, ӕвӕццӕгӕн, нырма зын у, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр пълантӕ дӕм и? Дарддӕр дӕ фӕндаг куыд араздзынӕ? Фыццаджыдӕр уал мӕ фӕнды дзӕбӕхӕй фӕуын академийы ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй уже уым кӕсдзыстӕм куыд, цы ӕмӕ кӕдӕм. Афтӕ дарддӕр цӕудзынӕн хъӕууон темӕйыл ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй йӕ размӕ кӕндзыстӕм. Цӕмӕ дӕ бакӕнынмӕ хъавын? Мыййаг, Кировы районмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхынмӕ дӕ зӕрдӕ не хсайы? Хсайы, хсайы. Хуыцауы фӕндӕй афтӕ куы уа, уӕд фӕстӕмӕ цӕудзынӕн Кировы районмӕ. Цы куыст бахъахъхъӕдтай ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон нӕ программӕйы хайы райдайӕн, бахъахъхъӕдтай дӕ куыст сӕрмагондӕй Кировы районы рӕзты наукон куыст дын уыди. Цӕуыл дзы цыди ныхас дӕ хорзӕхӕй? Радзурын ма нӕ. Фыццаджыдӕр уал зӕгъон, нӕ академи нын дӕтты бирӕ зонддзинӕдтӕ, кӕцыты ис пайда кӕнын алыхуызон форумты, конференциты, семинарты. Ӕмӕ ахӕм ӕмбырдты мидӕг студенттӕ сӕ наукон куыстытӕ бацӕттӕ кӕнынц ӕмӕ сӕ экспертты размӕ нӕ бахъахъхъӕнынц. Ӕз дӕр ахӕм ӕмбырдмӕ мӕхи бацӕттӕ кодтон ӕмӕ Экспертты размӕ наукон куыст бахъахъхъӕдтон, фыццаг бынат райстон. Мӕ наукон куыст уыди ӕнгом баст хъӕуимӕ, йӕ мидӕг уыди, афтӕ зӕгъӕм, анализыл бакуыстон ӕмӕ уыцы анализ рабӕрӕг кодта, кӕцы фӕрстӕм хъӕуы фылдӕр кӕсын, цӕй тыххӕй хъӕуы хуыздӕр цард уа. Ӕмӕ уыцы фӕстӕм дзуапп радтон, фыццаг бынат райстон. Тынг ӕхсызгон мын уыди, куы базыдтон, мӕ наукон куыст ӕндӕр наукон куыстытимӕ фыццаг бынӕттӕ кӕцыты райстой ӕмӕ хуыздӕртӕ кӕцыты уыдысты, уыдон сборникмӕ бахаудысты ӕмӕ Ирыстоны ном дӕр йе рфыст уыдзӕн уыцы сборник ӕмӕ Кировы районы ном дӕр. Ӕхсызгон хабар. Фӕлӕ ма йӕ зӕгъы уӕддӕр уый ныр афтӕ иумӕйаг ныхас скодтай нӕ дӕ наукон куысты тыххӕй. Фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ӕз раиртӕстон, цӕмӕй хъӕуты рӕзтыл фӕзына ӕмӕ йӕ хорзырдӕм цы фӕзындзӕн, уый. Цы сты уыцы хабӕрттӕ? Ер афтӕ зӕгъгӕ фарст уыди, цӕмӕн цӕуы адӕймаг хъӕуӕй горӕтмӕ цӕрынмӕ. Иннӕ фарс, иннӕ фӕрстытӕ та уыдысты цӕуылнӕ ис хъӕуы куыст ӕмӕ ахӕм тынгдӕр цӕуыл скодтон акцент, уый уыди цавӕр ис паддзахадон программӕтӕ, кӕцытӕ ӕххуыс кӕнынц адӕймагӕн хъӕуы чи цӕры ӕмӕ хъӕумӕ чи хъавы цӕрын, уыдонмӕ. Мӕ уыцы афтӕ зӕгъгӕ программӕтӕм ӕркастон ӕмӕ ну, ӕмӕ ёй рабӕрӕг кодта цавӕр Ма хорз программӕты кой кӕныс, ома паддзахадон программӕтӕ. Цавӕр паддзахадон программӕтӕ хуыз кӕнынц адӕймагӕн хъӕуы цӕрынӕн, баззайынӕн? Нӕ? Цавӕр программӕтӕ сты бӕлвырдӕй? Йе зӕгъӕм, мӕнӕ нӕм хъӕуы цӕрӕг кӕсы, кӕнӕ та город цӕрӕг дӕр ӕргон адӕймаг. Мӕ хъӕуы фӕнды йӕ хъӕумӕ раздӕхын. Цавӕр программӕты йӕ бацархайын хъӕуид, цӕмӕй йын рауайа фадатджын, цӕмӕй йын уа фидӕны фӕндаг хъӕумӕ? Ахӕм федеральный программӕтӕ уырыссагау автохинц комплексное развитие сельских территорий ӕмӕ йӕ мидӕгы та ис ноджы программӕтӕ алыхуызӕнттӕ. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ дзы хуыздӕр дзы уыдзӕн хӕдзар хъӕуы адӕймагӕн йӕ бон у райс. Фӕлӕ раст бамбарон, цӕмӕй адӕймагӕн хъӕуы цӕрӕнбынат уа, нӕ? Хӕдзары цӕмӕй. Уымӕн йӕ бон у уыцы программӕйы документтӕ сӕмбырд кӕнынмӕ раттын, уыцы программӕ дӕтты, афтӕ зӕгъӕм, Ипотекӕ 3%-ӕй фылдӕр нӕу. Ӕмӕ уыцы хца йӕ бон у бахардз кӕнын кӕнӕ балхӕнын хӕдзар кӕнӕ кӕнӕ йӕ сдзӕбӕх кӕнын хъӕуы хъӕуы куы цӕра, уӕд. Ерды уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ райстай, рхастай Кировы район дӕнцӕгӕн. Цал ахӕм адӕймаджы райстой хӕдзар Кировы районы? Афтӕ документтӕм гӕсгӕ нӕ фӕстаг азмӕ уыд дӕсӕй фылдӕр кӕдӕй нӕ кӕнын. Ома, дӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтай Ис уыцы, уыцы йедтӕ ис сайтты ӕмӕ сӕм сайттӕм ис ӕркӕсын. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, цӕрӕнуат уый хорз у, нӕ? Фӕлӕ хъӕуы ахсджиагдӕр цы у, ды фыццаг бынаты цы сӕвӕрис? Цӕрӕнуат ӕви куысты бынӕттӕ? Мӕмӕ гӕсгӕ куысты бынӕттӕ. Куыст куы уа, уӕд адӕймаг дӕр хъӕуы цӕрдзӕн. Стӕй ма мах хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕнӕм, ӕнӕ хъӕуӕй, ӕнӕ хъӕуы зӕхх куы нӕ куса, уӕд махӕн уый ӕвзӕр у, тыххӕй ӕмӕ зӕхх пайда дӕтты, хойраг дӕтты, сыгъдӕг хойраг, ӕмӕ зӕхх хъуамӕ кусгӕ кӕна. Ахуыры мидӕг дӕр ма ӕз базыдтон ахӕм хабар. Йер-иу се ппӕт хъӕутӕ куы райсӕм Уӕрӕсейы, уӕд уыдонӕн сӕ бон у ну, хъӕутӕ куы райсӕм, уыцы хъӕуты мидӕг фос чи дары, уыдонӕн сӕ бон у тох кӕнын ног хъӕухӕдзарадон куыстуӕттимӕ сӕ хойрагмӕ гӕсгӕ. Куыд тох кӕнын? Конкурировать сӕ бон у. Ӕмӕ мах дӕр хъуамӕ уый ӕмбаргӕ кӕнӕм, хъӕумӕ фылдӕр кӕсӕм. Пайда дӕтты. Зӕгъ-ма, цавӕр программӕтӕ дӕр хорз сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ды, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дӕ ӕмхъӕуккӕгтимӕ, дӕ районы ӕрыгон адӕмимӕ ныхас кӕныс. Цал адӕймаджы сӕ фӕнды уыдонӕй хъӕуы баззайын? Йе ргом та сӕ уӕд горӕтмӕ, ӕндӕр рӕттӕм цал адӕймаджы аздах, афтӕ зӕгъын мӕм сӕ ранымай, фӕлӕ афтӕ проценттӕм гӕсгӕ куы зӕгъӕм, уӕд кӕй фӕнды Фылдӕр сӕ цы фӕнды, мӕ кӕм фӕнды? Фылдӕр горӕтмӕ. Фылдӕр горӕтмӕ. Уый тыххӕй ма дзы бирӕ фадӕттӕ, кӕцытӕ дӕттынц пайда. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, нӕ хицауад ууыл кусынц, цӕй тыххӕй хъӕуы ахӕм фадӕттӕ дӕр уа ӕмӕ хъӕуӕй адӕм ацӕуой горӕтмӕ. Ныртӕккӕ о, цӕгӕйдӕр ныхас рагӕй цӕуы, цӕмӕй хъӕутӕм фӕстӕмӕ рыздӕхой, нӕ? Фӕлӕ дӕм куыд кӕсы, мӕнӕ уыцы тенденци кӕй хонынц, нӕ, уыцы фӕстӕмӕ хъӕумӕ раздӕхыны хъуыддаг ӕгӕр ныйивӕзти уыцы ӕмгъуыд рӕстӕджы ӕмгъуыд, цӕмӕй хъӕутӕ цӕгӕйдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕрын райдайой, цӕмӕй дзы куысты бынӕттӕ фӕуа. Ӕви дӕумӕ гӕсгӕ нырыккон дуджы уыцы хъуыддӕгтӕ ӕрӕгмӕ кӕй цӕуынц, уый уым диссагӕн ницы хъуамӕ афтӕ уа. Нормӕ кӕй хонынц, уый нормӕ у. Мӕнмӕ гӕсгӕ у афтӕ у. Рӕстӕг рабӕрӕг кӕндзӕн гыццыл хъӕуы фӕлӕууын. Мӕнмӕ гӕсгӕ у уыцы тӕккӕ куыд цӕуӕм, ноджыдӕр ма йӕм кӕсдзыстӕм ӕмӕ йӕ уӕд афтӕ зӕгъӕм, хъӕумӕ фылдӕр уже адӕм кӕсдзысты. Рӕстӕг рабӕрӕг кӕндзӕн. Ирдӕ уый уырны ма хъӕумӕ раздӕхдзысты фӕстӕмӕ адӕм? Уый тыххӕй мӕ нӕ хъӕуы цард нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ. Цавӕр программӕтыл ма, зӕгъӕм, дӕуӕн бар радтой, цӕмӕй ма цавӕрдӕр паддзахадон программӕ скӕнай, ма мӕнӕ хъӕутӕм фӕстӕмӕ ӕргом раздахай, уӕд уый цымӕ цы уаид? Ер мӕнӕ мӕмӕ гӕсгӕ цӕмӕ хъӕу алкӕддӕр нӕ хъусы мидӕг уа, мах хъуамӕ алкӕддӕр кӕнӕ кӕсӕм, кӕнӕ кӕнӕ ӕрбацӕуӕм ӕмӕ фенӕм, цымӕ кӕд хъӕу куыд цӕры, уый. Ӕмӕ афтӕ зӕгъӕм, хъӕуы туризм куы уа, уӕд хъӕумӕ кӕсдзысты ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕм фылдӕр цӕудзысты хъӕумӕ. Ну, кӕй феной, цард куыд у хъӕуы, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм программӕ. Туризмы, туризм рарӕзын кӕнын. Уый ма Уӕрӕсейы ахӕм программӕтӕ ис, ӕмӕ тынг дӕтты афтӕ, зӕгъгӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Ӕмӕ, зӕгъӕм, уыцы хабӕрттӕ хорз сты, ӕвӕццӕгӕн, хӕххон хъӕуты, быдыры хъӕуты дӕр уыцы хъуыддаг ацӕуид, куыд дӕм кӕсы? Быдыры мӕ гӕсгӕ уже нӕ, именно мӕнӕ хъӕутӕм. Хорз, бамбӕрстон. Ирыстоны цавӕр социалон. ӕмӕ экономикон ивдзинӕдтӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Ер Кировы район куы райстай, нӕм афтӕ зӕгъыс, ацы районмӕ гӕсгӕ дӕ куыст афтӕ зӕгъыс, Кировы районмӕ гӕсгӕ ис иннӕ районтӕн дӕр кусӕн, цӕмӕй сӕ социалон-экономикон уавӕр фӕхуыздӕр уа. Цы сты уыцы хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй сӕ иннӕты дӕр бафӕзмыной? Куыст хъӕуы, цӕмӕ фылдӕр хъӕухӕдзарадон куыстуӕттӕ хъӕуты аразой ӕмӕ куы сӕ аразой хицауад, уӕд куыст уыдзӕн. Нана, уый хъӕуы кой кӕныс, ома хъӕуы хорз уаид, фӕлӕ Кировы районы цавӕр ахӕм хорз хабӕрттӕ ӕмӕ сӕ мах бафӕзмынӕм? Ис дзы хъӕухӕдзарадон куыстуӕттӕ ӕмӕ дзы адӕм кусынц. Ис дзы афтӕ зӕгъгӕ алыхуызон ахуырдзаутӕ, культурон хӕдзӕрттӕ кӕм ис фӕсивӕдӕн сӕхи бавдисын. Ӕмӕ уый дзуры ууыл, хъӕуы ис цард ӕмӕ хъӕуы ис фадӕттӕ. Фӕсивӕдӕн сӕ бон у кӕм, ну, сӕхи кӕм у бавдисын фӕсивӕдӕн. Гӕнӕнимӕ дӕм ныртӕккӕ цы фӕсивӕд хъусынц, уыдон зӕгъдзысты, цӕуылты дзурыс, мах ам цы кусӕм, уый куы нӕ зӕгъгӕ, уӕд уый цӕмӕ афтӕ вӕййы? Хорз нӕ агурынц, хабӕрттӕ нӕ зонынц, ӕви цӕгӕйдӕр? Хабӕрттӕ дӕр фӕвӕййы нӕ зонынц, ӕмӕ хъуамӕ хицауад дӕр ууыл кусой ӕмӕ фӕсивӕдӕн ӕмбарын кӕной ӕмӕ дзурой, ис ахӕм бынат, ис ахӕм бынат, мӕ йӕм йӕм дӕ бон у дӕхи фенын. Ӕппӕт районты дын цӕрыны бар куы айдот, кӕцы район равзарис нӕ республикӕйы мӕ кӕм ӕрцӕрис? Мӕ къӕхтыл слӕудтӕн, афтӕ зӕгъгӕ, тӕккӕ Кировы районы ӕмӕ Кировы районы Дызӕрдыг дӕр ыл нӕ кодтон, ахӕм дзуапп ратдзынӕ уый. Георгий, бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй дӕ къухы ма фылдӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтӕд ӕмӕ канд Кировы районы нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны иннӕ хъӕутӕн дӕр дӕ куыстмӕ, дӕ, практи дӕ наукон куыст цӕгӕйдӕр практикон пайда куыд ӕрхӕсса, е уый. Стыр бузныг. Бузныг дын. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ дарддӕр кӕнӕм мах нӕ программӕ. Январы астӕу Мызуры сӕрмӕ хъӕд ссыгъди. Специалисттӕ хатдзӕг скодтой, фыдбылыз ӕрцыд адӕймаджы аххосӕй, зӕгъгӕ. Уӕд ӕй ахуыссын кодтой. Ивгъуыд къуырийы кӕрон та хъӕд ногӕй артуацары бахауд. Фӕздӕг цалдӕр боны комы бадти ӕмӕ дзы бынӕттон цӕрджытӕ тыхстысты. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадӕй нӕм фехъусын кодтой, дыууын цыппӕрӕм январы арт кӕй ахуыссын кодтой, уый тыххӕй. Ныртӕккӕ Уӕлладжыргомы уавӕр куыд у, стӕй зынгсирвӕзт цӕй тыххӕй ӕрцӕуы ӕмӕ цавӕр вӕййынц йӕ фӕстиуджытӕ, ууыл дзурӕм Алагиры районы граждайнаг хъахъхъӕнынады ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты хайады сӕргълӕууӕг Гатеты Таймуразимӕ. Видеобастдзинад нын уыдзӕн Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ дӕр. Ныр та уал Таймураз дӕ изӕр хорз. Хорз изӕртӕ уыл кӕнӕд. Зӕгъ-ма, Таймураз, дӕ хорзӕхӕй, Лагиры районӕй куыд загътон, афтӕмӕй дыууын цыппӕрӕм январы арт ахуыссын кодтой, бынтондӕр тӕссаг дзы нал у. О, ӕнӕмӕнг афтӕ у, цыппар боны фӕссыгъдис, ну кӕм судзгӕ кодта, кӕм фӕздӕг кодта. Мӕ дзы архайдтой, нӕуи цӕй фсон у адӕймагы фсон. Куыд ныхас кодтон йӕ хъӕды зынгсирвӕзты тыххӕй Алания Лесимӕ йӕ хицау хӕдивӕгимӕ, уый афтӕ зӕгъы, дӕс хабарӕй ахӕм хабӕрттӕй зынгсирвӕзт, хъӕды хъӕдрӕбын сирвӕзт, уым аххосджын, фараст хатты дзы аххосджын адӕймаг у. Ер иу хатт ер арв ӕрттывтытӕ калдта, Е мӕнӕ телы хъӕдты телтӕ баиу сты мӕ цӕхӕр акалдтой. Иу хабар дзы у, фӕлӕ фараст хатты аххосджын у адӕймаг. Мӕ бӕргӕ хъӕдгӕстӕ дӕр кӕсынц, цӕмӕй хъӕдмӕ ӕппынӕдзух ма ацӕуой, стӕй семӕ кусгӕ дӕр кӕнынц бынӕттон газет нӕм ис Сӕуӕхсид, Сӕуӕхсиды дӕр вӕййы фыстӕг, цӕмӕй ӕнӕхъуаджы хъӕдмӕ ма ацӕуой. Фӕлӕ уӕддӕр цӕуынц, ис нӕм бынӕттон администрацийы сайт нӕм ис, сайты дӕр алы хабар дӕр куыд дарын хъӕуы дӕхи хъӕды, алцыдӕр дзы ис уым дӕр. Ма адӕмӕн сӕ бон у сайтмӕ дӕр бацӕуой ӕмӕ бакӕсой. Фӕлӕ уӕддӕр, мӕ куыд ӕй зӕгъон, ахӕм сӕрзондыл хӕст стӕм, цы мын загътой, уый, уый мӕнмӕ нӕ хауы. Ер афтӕ фӕзӕгъынц, цыма алы зынгсирвӕзтӕн дӕр ис ном ӕмӕ мыггаг, уымӕй чи басудзы, уый. Ер уыцы хабӕрттӕ чи бакӕны, гӕнӕн и кӕмӕндӕр ӕнӕнхъӕлӕджы цӕхӕр зӕхмӕ рхауди, сбӕрӕг кӕнын сӕ тынг зын вӕййы. Ӕви сӕ ӕппындӕр нӕ вӕййы зын сбӕрӕг кӕнӕн? Людмила, ер хъӕды фӕцӕуы адӕймагмӕ, ер тамако зӕгъӕм дымы, Ме аппӕрста, уым та ис кӕрдӕг, хус кӕрдӕг, ӕртӕккӕ дзы мит, къӕвда уарын тедтӕ знӕй мӕ хус кӕрдӕг, хус сыфтӕ. Мӕ аппӕрста мӕ сабыргай-сабыргай куыддӕр цыдӕртӕ кӕны, судзы сабыргай. Ай ацыдис, сӕхимӕ дӕр ма бацыдис мӕ уал мӕ ӕнхъӕлӕджы ссыгъдис мӕ куыдӕй йӕ сбӕрӕг кӕндзынӕн, никуыдӕй. Уӕд дзы мӕнӕ камерӕтӕ вӕрын хъӕуы, уыйбӕрц камерӕтӕ Ома ӕппынӕдзух адӕймаг хъуамӕ ӕрдзы куы уа, уӕд кӕса йӕхимӕ? Уӕд ӕнӕмӕнг, ӕнӕмӕнг. Арцы ма куы скӕна, уӕддӕр, ну, цыдӕр, уымӕн дӕр цыдӕр хабӕрттӕ искуыд скӕнгӕ у арт, уый. Йӕ алфарс ын ӕркъахтай, зӕхх дзы цӕмӕй уа, мод скодтай, фӕсты куы цӕуай, куы фӕуай бадт, йе мӕ цӕмӕй скодтай, не зон, уӕд ӕй ахӕссын кодтай дӕ фӕстӕ. Тамако дӕр ну, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕ ис, мӕ бон нӕ тамако бадын. Куы аппарай, уӕд ӕй дӕ къахӕй уӕддӕр ахӕссын кӕ. Мӕ сбӕрӕг ӕй кӕ ахӕссыдис, уый. Раззагъдӕй мын ацы фыдбылызтӕ куы рцыдысты зынгсирвӕзтытӕ нӕ Мызуры, уӕд адӕм афтӕ хъуыды кӕнынц, ӕмӕ ацы фарстӕн йӕ аххуысын кӕныны хъуыддагӕн дзуапп дӕтты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хайад. Ӕцӕгӕй та уавӕр куыд у? Ӕцӕгӕй та уымӕн хъӕд, хъӕдрӕбын уымӕн дзуапп дӕттынц йӕ хыссын кӕнынӕн, йӕ ма бауадзынӕн ӕрдзы министрад. Ме рабон ӕрдзы министрад ам куы аиккой, уӕд исчи сӕ куы уаид, уӕд бӕргӕ хорз уаид, фӕлӕ чи иронау нӕ зоны, чи уырыссагау ма куыд нӕ зӕгъон, Ер, зӕгъӕм, хъӕдрӕбын, хъӕдӕн тас у, хъӕдрӕбын ссыгъди, ну, быдыргонд, зӕгъӕм, мӕ тас ын у хъӕдмӕ бахизын артӕн, уӕд стӕй хъӕды куы ссудза, уыцы рӕстӕг фыццаджыдӕр фӕфыццаг вӕййынц, ис нӕм ам Ирыстоны йӕ ӕрдзы министрадӕн мӕнӕ хауынц, сӕхи гъдауӕй сты Аланийы лесхины. Уыдон фӕфыццаг вӕййынц, ис сӕм фӕрӕзтӕ хыссын кӕнынмӕ, фӕлӕ мӕнӕ Мызуры кой нӕ кодтай, Мызуры цы арт ссыгъди, уый хъӕдмӕ нӕ бахӕццӕ и, фӕлӕ Иосы Аланийы лесы руаджы, стӕй фӕдзырдтой заповедникмӕ, стӕй фӕдзырдтой лесхозмӕ, стӕй зынг сирвӕзты хайад чи у, Йодомӕ дӕр фӕдзырдтой мӕ зынг сирвӕзты ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы хайад Алагиры ис фӕндзӕм участок, Мызуры дӕсӕм, Фиагдоны дыууадӕсӕм. Мӕ уыцы ранмӕ бацыдысты дӕсӕм хайады адӕм зынгхуыссын кӕнӕн машинӕимӕ. Мӕ уыдон, ну, сӕ бон куы уӕд ахуыссын кӕндзысты, фӕлӕ уыдон тынгдӕр уый тыххӕй хъӕуынц мӕ, мыййаг, арт чи у, уый хъӕуырздӕм куы цӕуа, Ды ӕнӕнхъӕлӕджы министрады хайады кой кӕныс? Мӕнӕ дӕсӕм хайад уый Уый у уыдонмӕ хауы, ӕнӕнхъӕлӕджы министрадмӕ хауы, уыдонмӕ хауы, Алагиры сты Фӕндзӕм иу хатт ма ӕз хайад дӕсӕм Мызуры, дыууадӕсӕм Фиагдоны ӕмӕ ну, куы фӕхъӕуы, уӕд дзы Алагирӕй дӕр бацӕуынц, дынджыр арт куы уа, зӕгъӕм, зынгсирвӕзт, уӕд дыууадӕсӕмӕй Фиагдонӕй дӕр сӕ бон у бацӕуын. Фиагдонмӕ дӕр афтӕ сӕ бон у ацӕуын. Иран та архайдтой, мӕнӕ кӕй ранымадтон, Алания лес, заповедник, мӕнӕ уыцы хайад зынг сирвӕзты ныхмӕ кӕцы хайад и, уый, дӕсӕм хайад Мызурбын чи уый, уыдоны уыдысты лесхоз. Таймураз, ныртӕккӕ нын бастдзинад и скайпы фӕрцы Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕгимӕ Хъайтмазты Асланимӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды йемӕ афтӕ мын зӕгъын, цыма нӕ рауади, тӕккӕ та ногӕй бацархайдзысты йемӕ бастдзинад саразын, уӕдмӕ та уал мах дарддӕр уӕд аныхас кӕндзыстӕм, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ермана зынг куы ахуыссын кӕнынц, уыдон, ома, домӕнтӕм цы хауынц, уыцы хъуыддӕгтӕ. Зынг куы ахуыссын кӕнынц, зӕгъӕм, мызуры зынг ахуыссын кодтой, уӕд ӕнӕмӕнг хъуамӕ домӕнтӕм гӕсгӕ цавӕр мадзӕлттӕ хъуамӕ скӕной, быр къанау скъахой, ӕви цы, йӕ уыцы хъуыддӕгтӕм каст фӕцӕуы ӕви нӕ? Ам куыд уыди, ам арт дӕр зындис мӕнӕ судзы, зӕгъгӕ. Уыдис мӕ фӕздӕг. Мӕ цыппар боны нӕ уыди уыцы хабармӕ, кӕм мӕнӕ комкоммӕ уыныс арт судзы, кӕм фӕздӕг. Мӕ арт куы уыди, уӕд ӕй хыссын кодтой. Ну, сӕ бон куыд уыди, цӕмӕй уыди, уымӕй йӕ хыссын кодтой. Мӕ цыппӕрӕймаг бон куы уыдис, уӕд та йын цы скодтой? Ӕркъахтой йӕ алфарс, Ерманы зӕгъӕм, мӕнӕ йӕ ай судзы, йӕ ацы ран судзы, мӕ мӕнӕ афтӕ ӕркъахтой, цӕмӕй къӕхты сӕрты ма макдӕм уал ахиза. Ӕмӕ йӕм касты, мӕ бынтон судзгӕ нал кодта цыппӕрӕймаг бон. Фӕздӕг ма цыди дзӕбӕх, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсӕвыгон ӕртӕх, куыддӕртӕ, цыдӕртӕ мӕ уый руаджы уӕд ма фӕстагмӕ ма цы фӕздӕг кодта, уый ахуыссыдис. Ахӕм хабӕртты даргъ вӕййыс, ӕвдисӕн дӕр ын вӕййыс. Куыд дӕм кӕсы, нӕ республикӕ ӕмткӕй зынгхуыссын кӕнын хъуыддӕгтӕй, кусӕнгӕрзтӕй куыд ифтонггонд у, цавӕр бӕрӕггӕнӕн сывӕр ис? Омӕ дын нӕ загътон, Алания лесмӕ дӕр бынтон уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй мӕ ну, нымадӕй сӕ хицауы хӕдивӕгимӕ Балайы фыртимӕ ныхас кодтон, мӕ зӕгъын, цал уыдыстут, мӕ дам, дыууӕ техникӕимӕ, дам, 14 адӕймаг. Ну, уыдонмӕ дӕр уыйбӕрц адӕм нӕй. Мӕ уже гӕр-гӕр ӕвӕццӕгӕн кодта, уже тас куы уыдис, кӕдӕмдӕр тета хӕцдзӕнис, хъӕдырздӕм, уӕд фӕдзырдтой мӕ заповедник, лесхоз, мӕ нӕ зӕгъын, дӕсӕм хайад, зынгхуыссӕн кӕнӕн хайад Мызуры бынӕй. Мӕ уыдон, уыдоны уыдысты. Ну, вӕййы ма афтӕ мӕ бархионтӕ дӕр рацӕуынц. Вӕййы афтӕ дӕр, фӕлӕ уыдонӕн дӕр хъӕухицау чи у, нӕ йӕ бон уыдон дӕр афтӕ арвитын. Нӕ уый тыххӕй ма ахырдзинад сӕм нӕй. Кӕцырдӕм бацӕугӕ у, арт куы судза ӕмӕ исты кӕна адӕймаг, уӕд ыл дзуапп чи дӕтдзӕнис. Таймураз, куыд мын зӕгъынц, афтӕмӕй бастдзинад фӕзынди. Аслан, хъусыс нӕ? О, дӕ изӕр хорз, Аслан. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, афтӕ зӕгъӕнимӕ ацы цалдӕр, фӕстаг цалдӕр мӕйы мызурыл кӕны дзӕбӕх тӕвд рӕстӕг скодта. Афтӕ арӕх ма искуы хъӕдтӕ сыгъдысты? Нӕ, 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 нӕ уыди, раздӕр афтӕ нӕ сыгъдысты, раззагӕй. Фӕлӕ мын ӕй рацӕйас дӕ фылдӕр, арӕхдӕр. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уый дӕр адӕмимӕ баст у? О, сӕ фӕстӕ зын куы ныууадзой, уӕдӕ кӕд. Ер Мызур хауы зынгсирвӕзтытӕй тынг тӕссаг кӕм у, ахӕм хъӕумӕ. Куыд цӕттӕ у администраци ӕрдзон фыдбылызыл афтӕ лӕгдыхӕй ӕрлӕууынмӕ? Махмӕ нӕ пожарнийтӕ дӕр хорз реагировать кӕнынц. Круглосуточный дежурство дӕр нӕм вӕййы. Ахӕм ситуациты ис нӕм дружинӕ, пожарный дружинӕ дӕр. Вот хъӕуы лӕппутӕ дӕр феххуыс кӕнынц. Мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, Аслан, зынгсирвӕзты рӕстӕг уӕм хъӕуы цӕрджытӕй цавӕрдӕр хъӕзтытимӕ цыдысты? У фӕздӕг, конечно, хъыгдары адӕмы. Мӕнӕ фӕстаг хатт тынг ӕвзӕр дыууӕ ӕхсӕвы сулӕфӕнтӕ нӕ уыди. Нӕ уый та ма афтӕ дӕр фехъуыстам, уӕвгӕ дӕхӕдӕг нӕ интервьюйы дзырдтай нӕ телеканалӕн, ӕмӕ телыхъӕдтӕ басыгъдысты, зӕгъгӕ, рыджы сӕ сарӕзтат, фӕстӕ та ногӕй басыгъдысты. Ердзи ахӕм фыдбылызтӕ бирӕ рцыди? Дӕ хъӕуы къуыри размӕ ссыгъди нӕ кӕрдӕг, сухостой кӕй хонӕм, уый. Цыппар столбы баивтой электриктӕ. Ермӕ фӕстаг хатт та ӕндӕрӕбон куы уыди, уиндӕрӕбон, уым та иу стол басыгъдис. Ну, электриктӕ сӕ тагъд, тагъд акӕнынц рӕсугъдӕй. Ома хъӕуы цӕрджытӕ зӕгъӕнимӕ ӕнӕ электрон тыхӕй нӕ баззайынц? Уыди, дыууӕ боны нӕ уыди, дӕ хъӕу Мархоны хъӕу уыди ӕнӕ топпӕй, ӕнӕ рухсӕй. Бамбӕрстам. Бузныг, Аслан, хӕрзцыбыр рӕстӕг ма нын баззади, уымӕ гӕсгӕ нӕ ныхас, нӕ бастдзинад уал аскъуындзыстӕм. Немӕ скайпы фӕрцы бастдзинад уыди Мызуры администрацийы сӕргълӕууӕг Хъайтмазты Асланимӕ, куыд загъта, афтӕмӕй дзы арт ныридӕгӕн ахуыссын кодтой, цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ дзы ӕййӕфтой, фӕлӕ сӕ сӕ цӕфыл сраст кӕнынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Таймураз, рӕстӕг нын бирӕ дӕр нал и, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам хъуамӕ ӕрдзхъахъхъӕныны министрад уайд. фӕстагмӕ уый раттид уыцы фарстӕн дзуапп, фӕлӕ уӕддӕр Ермана адӕм уыцы ӕнӕрхъуыдыйӕ цы хабӕрттӕ бакӕнынц, уыдон ӕрдзӕн цы зиан ӕрхӕссынц, цавӕр фӕстиуджытӕм ӕрцӕуынц Ирӕцы зынгсирвӕзттӕ? Зынгсирвӕзт кӕм дзы сырд ис хъӕдмидӕг, кӕм зулчъытӕ, кӕм цыдӕртӕ, кӕм сырдтӕ, сырдтӕ ӕмӕ уыдоны хъыгдар ну, Йе ргом куы зӕгъон, уӕд нӕм ахӕм мӕнӕ цӕмӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы мӕнӕ сӕрдтетты куыд ссудзы хъӕд нӕ мӕнӕ гектартӕ, гектартӕ, ахӕм нӕ махмӕ никуы уыди. Фӕлӕ нын зындзинад ма цӕй мидӕг и, йе афтӕ арт куы вӕййы мӕ къӕдзӕхрӕбын ссудзы мӕ йӕм никуыдӕй бацӕудзынӕ, куыд ӕй ахӕссын кӕнай. Мӕ уыцы арт та хӕцы дарддӕр. Ну, ис махмӕ тынг бирӕ рӕттӕ, ахӕм рӕттӕм дзы адӕймаг никуыдӕй бацӕудзӕни. Бамбӕрстон мӕ, уӕд сымах бауромут куыст дарддӕрон кусыны бар нӕй, зӕгъгӕ. Таймураз, хъыгагӕн, рӕстӕг кӕронмӕ рхӕццӕ Бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ ӕмӕ уыцы хабӕрттӕ адӕмӕн кӕй фехъусын кодтай, йе уый тыххӕй. Адӕймаг ӕрдзимӕ ӕнгом баст у, уый нӕ гӕрарӕх айрох вӕййы. Ӕрдзмӕ куы афтӕм, уӕд нӕ бон у нӕ фӕстӕ арты цӕхӕртӕ ма ахуыссын кӕнын, зӕхмӕ нӕрхъуыдыйӕ цӕхӕры рыппарын. Чидӕр ӕбӕрнон разыны, иннӕтӕ та йӕ хусӕй хъыгдард баййафынц. Къӕрцхъусдӕр уӕвын нӕ хъӕуы, ӕмӕ кӕд арты ӕнӕсудзгӕ нал и, уӕд уыцы цӕхӕр судзӕд ӕрмӕст уӕ зӕрдӕты. Йӕ ном та уарзондзинад ӕрдзмӕ ӕмӕ адӕммӕ. Уый адыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.